Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı Din Ruhu programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı hem dä musaafirleri, büünkü kolverimizi biz hazırêrız Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteça adına klisesindä. Soruşlarımıza cuvap edecek bu dua evinin izmetçisi boba Daniil. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında. Zaman hayır olsun sizä, boba Daniil, hem dä çok saa olun, ani genä kablettiniz bizi bu dua evinä. Yazalım deyni taa bir lääzımnı, faydalı hem dä önemli programa herbir insan için, herbir can için. Zaman hayır olsun. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı hem dä musaafirleri, büünkü kolverimizdä laf gidecek gelecää pazar günün, küçük ayın 15-in, Ayozlu Evangeliyası için Matfeydan, 25-inci glava, 31-inci sıradan 46-ncı sıraya kadar. Kurtarıcı için, açan o gelecek ikincilää topraa dava kesmää, barabar hepsi angellarlan. Toplanaceklar onun önündä hepsi halklar, da ayırılaceklar Kurtarıcıylan insannar biri-birindän. Boba Daniil, yakışarsa, büün taa derindän annadasınız ya da okuyasınız bu meraklı Ayozlu Evangeliya Matfeydan, 25-inci glava, 31-inci sıradan 46-ncı sıraya kadar. Matfeydan Ayozlu Evangeliyanın okunması. Açan Adam Oolu kendi metinindän gelecek, hem hepsi ayozlu angelleri onunnan, ozaman oturacek kendi metininin çorbacılık iskemnesindä. Hepsi milletlär toplanacek onun önündä, da ayıracek onnarı biri-birindän, nicä ayırêr güdücü koyunnarı tekilerdän. Koyunnarı ayıracek saa tarafa, ama keçileri sol tarafına. Ozaman padişah deyecek saa tarafında olannara: Gelin, Bobanın iisüzlesinmişleri, da ölä alın padişahlıı, ani hazırlanmış sizä dünneyin kurulmasından. Zerä açtım, da siz doyurdunuz beni. Zerä açtım, da siz doyurdunuz beni. Susuzdum, da verdiniz su içeyim. Yabancıydım, kablettiniz beni. Çıplaktım, giidirdiniz beni. Hastaydım, geldiniz bana, kapanda kapalıydım, doluştunuz beni. Ozaman dooru olannar cuvap edeceklär: Saabi, ne zaman aç seni gördük da doyurduk? Eki ne zaman susuzdun da su verdik içäsin? Ne zaman yabancı seni gördük da kablettik? Eki çıplak da giidirdik? Ne zaman hasta seni gördük, eki kapanda da sana geldik? Padişah cuvap edecek onnara: Dooru söleerim sizä, kaç sıra bunnarı yaptınız bu en küçük kardaşlarımın birisinä, bana kendimä yaptınız. Sora deyecek sol tarafında olannara: Gidin bendän, siz betvallara, deveç ateşä, ani hazırlanmış diavola hem onun angellerinä. Zerä açtım, da doyurmadınız beni, susuzdum, da su içeyim vermediniz. Yabancıydım, kabletmediniz beni. Hastaydım, kapanda bulundum, da gelmediniz bana. Ozaman onnar deyeceklär: Saabi, ne zaman gördük seni aç, susuz, yabancı, çıplak, hasta, kapanda da yardım etmedik sana? Ozaman o cuvap edecek: Dooru söleerim sizä, ani kaç sıra bunu yapmadınız bu en küçük kardaşlarıma birisinä, bana yapmadınız. Bunnar gideceklär deveç cezaya, ama dooru olannara deveç yaşamaya. Saa olun, boba Daniil, bütündän okudunuz bu Ayozlu Evangeliya, ama söleseniz, nicä dooru annamaa bu meraklı Ayozlu Evangeliya Lukadan, 25-inci glavayı, 31-inci sıradan 46-ncı sıraya kadar, angısı okunacek sizinnän popazlarlan hepsi ortodoks kliselerindä önümüzdä pazar günündä, küçük ayın 15-indä. Paalı kardaşlar hem kızkardaşlar, biz uje yaklaştık o vakıta, açan bir buçuk aftadan sora çekecek tutulmaa büük oruç. Da var klisedä, ustavda ölä kanonnar, ani herzaman büük orucun önündä klisä bizi hazırlêêr, okuyêr ölä Evangeliyaları, ani klisä hazırlasın insannarı, ani biz hazır olalım girmää büük oruca. Biz islää aklımıza getirecez, geçän pazar biz okuduk Evangeliyayı mıtar için hem farisey için. Neredä biz Ayoz Evangeliyadan biz üüreneriz, nicä lääzım dua etmää, nicä dooru lääzım dua etmää. A şindi biz okuduk bu Evangeliyi, hem dä Hristos verer bizä bu pildayı, açıklêêr bizä, a da sölää bir korku işlär, söleyecez. Ani herbir insan biler, ani gelecek onun bitkisi. Biz bileriz, ani gelecek Allah ikinci serä. Da açan o gelecek, o uje olacek bitkisi. Uje olmayacek, yaşamak gitmeyecek taa dooru. O te olacek uje, yani da Allah ayıracek insannarı saa tarafına ya da sol tarafına. Naşo var sol tarafına hem saa tarafına, paalı kardaşlar hem kızkardaşlar. Biz gördük bu Ayoz Evangeliyada, şindi okuduk, ani Hristos söleer bir taraftan, ani o açtı, da insannar, da kim doyurdu onu, ona yaptı, Allaha deyni yaptı. Kim çıplaktı, da kim giindirdi, o genä Allaha deyni yaptı. Kim kapandandı ya da astıydı, yatalaktı, kim dolaştı onnara, ona yaptılar Allaha deyni. Da, a kim gitmedi, kim dolaşmadı, kim vermedi parça rubasını kendindän, bir yardım nesä yapmadı. O Allah söleer, ani o yapmadı bu Allaha deyni bişeycik. Da bitkidä biz göreriz, ani Allah söleer, Allaha sorêrlar: "Neredeydin sän, açan biz yapardık bunnarı? Biz görmedik, ani biz yapardık sizä." Bu hem önemli soruş bu Evangeliyada, çünkü biz herzaman, açan isteeriz naşey yapmaa bir paalı işlär, islää işlär, ozaman biz çok düşüneriz, ani isteeriz yapmaa kimin için? Allahın adı için, kendisi için. No lääzım biz herzaman tutalım aklımızda, fikirimizdä, ani açan biz yapêrız nesä iilik, açan yapêrız nesä yardım bizim yandakı kişilerä, biz yapêrız Allaha deyni. Çünkü bu yandakı kişi, o bizim var, o kardaşımız, o kızkardaşımız, angılarına biz isteeriz yardım etmää, olsun onnar, nedän onnar şindi bu moment lääzım onnara. Da açan biz yardım ederiz, yardım ederiz, yapêrız Allaha deyni. Onuştan da bu bizim işlär, bu dooru, pak işlär, naşey biz nicä yapêrız, iiliklär, onnar adım-adım, yavaş-yavaş getirerlär bizi gök padişalıına. Bizim olasıydı bizim canımız kapalı, sıkılı, ili ölä söleyecez, ani olasıydı suuk ürekli, ozaman biz göreriz, ani bu Allah söleer, ani bunnar gideceklär cendemä. Bu Ayoz Evangeliya okunêr bu moment, açan biz yaklaşêrız büük horuşa, ani açan biz piyada olacez, getirmää kendimizi aklımıza bu bizim yaşamamızı. Neredä kimäsä biz yaptık prost, ya da yaklaşmadık, ya da sölämedik bir laf, ya da yardım etmedik bizim o moment, açan lääzımdı, yardım etmedik, ani pişman olalım da savaşmaa öteyä dooru diişilmää. Saa olun, boba Danil, ani bu kadar derindän annattınız bu Ayozlu Evangeliya için Matveydan, ama istedim üürenmää, koyunnar ayırılaceklar saa tarafa, keçilär sä sol tarafa. Laf gider insannar için, angıları tamannayaceklar Allahın kanonnarını, hem dä angıları tamannamayaceklar mı? Da biz burada işideriz, ani Allah bunu yapêr bu pildada. Biz bunu lääzım annayalım ilk, ani bu var pilda, angısını biz lääzım annayalım, ani o yok ölä, bizimnä прямая речь. O var ölä bir, ani biz, Allah söledi bunu, ani biz annayalım, ani bu herbir insan onun işlerinä görä kazanacek, kazanacek, ayırılacek, o gidecek ya saa tarafına, ya da sol tarafına. Bu yapacek kendi işlerinä görä. Bu çıkêr, ani saa tarafına bu gök padişahlıına kim o kazanacek, kim dä sol tarafına bu cendem. Cendemä gidecek. Ayozlu Evangeliya Matveydan adalı, deyecez, çirkin davaya. Burada var nasıl peydalansın soruş, nicä o baalı Paskellä orucun çeketmesinnän. Paskellä orucun çeketmesi, bu dava, deyecez, bu diil sade mana bulmak, ama bu lafetmäk dooruluk için. Pilda, angısı büün okundu, o belli eder, ani Hristosun davanın baş missiyası olacek o, ani tamannadık mı biz kanonnarı sevgi için ya da tamamnamadık. Bu var bizim en önemli davamız, ani insannar annasınnar, ani yaşamak er üstündä o yok bir parça vakıttan. Bir parça vakıttan. Hem o yok, ani yaşamaa çok vakıttan. Ölümsüz yaşamaa. Ölümsüz yaşamaa. Ani biz burada götürecez kendimizi ölä, nicä isteyecez. Çünkü biz göreriz, ani insan açan ölä kendini götürer, ondan sora durgudêr naşey ya da hastalık, ya da ölä işlär, ani o götürämeer kendini ölä yaşamaa, nicä o götürer o zamana. Ama burada lääzım herbir insan annasın bir önemli iş. Ani biz açan gireriz büük horuca ya da başka horuçlar, ani o var paklamaa, o var vakıt, açan yakışêr paklamaa kendinin içini. O var vakıt, açan insan lääzım düşünsün kendi yaşaman için, baksın kendi günahlarına. Çok ayoz bobalar söleerlär, ani bizim mettinniimiz çekeder o zaman, açan biz göreriz kendi günahlarımızı, açan biz göreriz kendi o işleri, prost işleri, ani bizi ayırêr Allahtan, ayırêr kilsedän. Onuştan biz lääzım bu momentlerdä düşünelim, görelim da savaşalım diişilmää, diişilmää kilseyä dooru, Allaha dooru. Çünkü biz göreriz, ani Allah çok yazêr bizä Ayoz Evangeliyada, nicä biz lääzım götürelim kendimizi. Hem dä gösterer, ani lääzım beenelim bizim yandakı kişi, kardaşım, kızkardaşını. Çünkü o verdi o iki, ölä söleyecez, iki zakon bizä. Beenmää Allahı hem dä beenmää yandakı, yakın kişiyi. Açan biz buna geçirecez, açan biz buna kullanacez, açan biz buna yapacez, ozaman duyacez, ani Allah da bizim içimizdä. Elbetki, çoyu sayêrlar, yani yaşamak o kadar tatlı. Elbetki, Allah vermiş bizä saalık, vermiş bizä gün, verer. Göreriz güneşi, göreriz sabayı, avşamı, üüleeni, uşaklarımızı, yakın insannarımızı dolayımızda. Ama biz lääzım annayalım, ani bu bir parça vakıdınadan. Hep o kadar, ne zamansa da o gün gelecek, açan insanın güüdesi kalêr toprakta da canı lääzım gitsin cuvaba. Da bu hem korkunçlu, nesoy o can cuvap edecek Allahın önündä. Biz herzaman karşı geleriz bu situaţiyalan, bu momentlän, açan geleriz ölüyä, açan karşı geler bizä ölü. Kliseyädeyiz, açan geleriz, kendimiz için dua ederiz. Biz göreriz, ani yok bişey ölä bu yaşamakta ölä önemli, ölä paalı, ne kadar ani olmaa Allahlan bu er üzündä. Çünkü biz açan göreriz, ani insan, ölä söleyecez, geçirdi yaşamasını Allahsız, ozaman biz o ölüdä dä göreriz, ani o uje nicä kaçırılmış vakıt. Angısını biz söleyeriz, ani lääzımdı taa ileri bunu kullanmaa, taa ileri. Boşuna geçirildi vakıt. Boşuna geçirildi vakıt, ani o vakıt, açan lääzımdı, açan vardı kuvet, açan vardı haves, açan lääzımdı olsun bizim, ölä söleyecez, kuvetimiz, inanımız, havezimiz gitmää Allaha, gelmää Allaha, biz ozaman harcadık o vakıdı başka işä. Da Hristos bunu söleer büünkü Evangeliyada. Ani ozaman siz lääzımdı geläsiniz da yardım olasınız bana, o yandakı kişilerä. Ani Allah hepsicini bekleer, gelsinnär Ona. Kimseyi geeri urmêêr. Herzaman hazır yardım etsin. Da biz bu yardımı herzaman duyêrız. Nesoy geldiysä dä kahır mı, ne, dua ettin kendi laflarınnan. Sän duyêrsın, nesoy sän çekedersin kendini başka türlü götürmää. Sän çekedersin bir şey kanatlanmaa. Sän duyêrsın o yardımı, ani Allah işitti seni. Da te ozaman peydalanêr soruş, dersin, o kadar bän günahkerim, ama Allah genä beni brakmadı. Genä işitti benim yalvarmamı. Genä uzattı bana elini. Bu Evangeliya diil tek pilda, angısında Kurtarıcı söleer inan için, dualar için hem dä dört oruç için. Yıl-yıldan Büük Orucun çeketmesindä biz işideriz bir sıra okumakları, angıları dooru koymaa neetleri hem dä belli etmää o koşulları hem dä davaları, angılarını biz lääzım tutmaa aklımızda, deyecez, hiç unutmamaa. Onnar sölämeerlär sade oruçlar için, ama ilişerlär bütünnä hristiannıın yaşamasına. Dooru, çünkü biz göreriz, ani bu Evangeliya, Ayoz Evangeliya, okuyêrız, ona var insannara deyni, ani insannar fikirlensinnär, ona duysunnar lääzımnıı kendi yaşamasına Allahı. Açan onnar duyêrlar bu lääzımnıı, açan onnar duyêrlar, ani onnarın yaşamasında var Allah, ani onnarlan, ona dua ederlär, gelerlär, komkalarını alêrlar kilseyädän, to ozaman Allah da var nicä bir yardımcı onnara bu er üzündä. Herbir insan annasa, neçin o geldi bu dünneyä, hem dä ne o brakacek kendi ardından, bän sanêrım, çok edecek çeketmää ilk kendindän. O dooru. Biz, çünkü biz, Allah bizä verdi o ilk işi, yarattı bizi, getirdi bizi bu er üstünä. Ani biz diil ani prosto geçirelim bu vakıdımızı ölä boşuna burada er üstündä. Ama nesoy fikir olsun, nesoy önemli, ölä paalı iş olsun bu. Çünkü biz açan göreriz, insan var, diil ölä insan, ani geldi, gitti, geçindi, var, gagauz dilindä sölä, венец творения, var bir insan, angısı başka yaradêr. Yaradêr, angısının yok, başka türlü yok bu dünnedä, ona karşı yok ölä insannar. O var biricik. Onuştan açan Allah yarattı onnarı. O verdi kendisini, üfledi onnara bu soluklan, ani onnarda da olsun can. Te bu canı biz lääzım korulalım bizim bu erimizdä. Bu canı biz lääzım diil tutalım. Nicä var pildada, açan çiftçi daattı talantları, sora geldi da sordu, kim ne yaptı. Birisi zeedeledi, birkaç kişi zeedeledi, a birisi, kimdä vardı bir talant, o aldı da gömdü onu. Vot biz diil ölä olalım. Biz lääzım bu erimizdä bu bizim naş var talantlarımız, ne var bizim kuvetlerimiz, getirmää Allaha, yapmaa iilikli işlär, ani onnar da sora bitkidä Allah versin bizä te paalı işi. O gök padişahın, angısını o hazırladı hepsimizä, bizä deyni. Neçinki inancıların yaşamaları ayırılêr te insannardan, angıları inanmêêrlar Allaha. Çok sıra göreriz, da nesoy belalar da gelerlär, Allah korusun, ama te insannar, angıları umudu, söleyecez, Allahta, angıları herzaman dua ederlär, Allaha izmet ederlär, tutêrlar Onun kanonnarını, onnarın taa uz yaşamakları da. Çünkü onnar uje bilerlär, onnarlan Allah. O insan, angısı yaşêêr, ölä söleyecez, Allahsız, o insan, angısı yaşêêr büünkü информационный полеlan naş olêr, o kendini taa pek götürer, dolaştırêr, yapêr kendini taa pek korku, taa pek hastalandırêr kendini. Çünkü o için dä biz lääzım bilelim, ani biz lääzım herzaman fikirimiz, canımız olsun herzaman Allahta. Ani O erleştirecek, O yardım edecek, O yapacek, ani biz hiç annamayacez, ani bu momentta, ani biz yaşayacez. Ama bizä geler başka türlü. Onuştan bizä lääzım olsun inan Allaha deyni. Çünkü inan var büük, önemli iş hristiannara deyni. Onuştan Ayoz Evangeliya bizä bunu açıklêêr. Diil bir kerä, diil bu pildada da. Her çok pildada da açıklêêr, ani inan, o var en önemli iş. En büük iş, elbetki. Herbir hristian, herbir insan lääzım annasın da hiç unutmasın, nesoy hristianın yaşaması lääzım olsun. Dönmää lääzım temelä, çeketmää temeldän. Da ozaman herbir soruşlara biz bulacez cuvap. Dooru, çünkü biz lääzım ilktän annayalım, ani bizim temelimiz, nicä Ayoz Evangeliyada da açıklêêr, başka pildada, Hristos gösterer bizä, ani esli biz kendi evimizi yapacez kum üstündä, yok, açan temel onun yumuşak, yok, olmayacek ev dä bir lüzgerdä, bir nestedä o yıkılacek. Ama açan temel kaavi, da neredä olmasın, o duracek любой, herbir lüzgerdän. Onuştan bizim inanımız da lääzım olsun kaavi temeldä, klisedä, Allahta. Da onuştan biz dä geçireriz dä bu naşları bizim yaşamamızda, o geçireriz taa kolay. Çünkü bizim inanımız var, temelimiz var, umudumuz var Allaha deyni, angısı kurtaracek bizi. İnanına görä sän dä ilaçlanacan. Allah bunu bir sıra sölämeer pildalarda. Da. Senin inanına görä kalk da git. Bu çok eder. Ani herbir insanın inanına görä Allah verer dä bizä bu yaşamakta, bunu mu, bunu mu deyecez. Biz lääzım bunu annamaa. Ani inan bendä doorusudur. Bän dua edersin Allaha dooru, kendi laflarımnan, açıksa benim fikirim, doorusa benim fikirim, Allah yardım edecek bana. Ama Allah görärsä, ani bän çekettim dolaşmaa da, bän o yoldan dönämeerim geeri da, o ne kadar savaşmêêr bana yardım etmää, bän kayıpım. Te bu moment, ani açan biz dolaşêrız, nu, ama lääzım işidelim Allahın sözünü, Allahın sesini da gelmää, dönmää, lääzımsa dönmää geeri, çeketmää kendä, ama çeketmää Allahtan gitmää ötää dooru. Çünkü biz açan dolaşêrız, sora gidelim diil o yoldan, ya da taa pek batalım, ili dolaşalım taa pek. O zaman biz kendi güüdemizi, kendi canımızı kaybederiz. Onuştan biz temel dä o lääzım olsun Allahtan. Korkmamaa yapmaa ilk adımnarı Allaha. Açan korkmayacek insan yapmaa, Allah da uzadêr ona elini. Bu laflar bence sölemää, ani te horuş açan yaklaşêr, ani biz lääzım korkmayalım yapmaa o ilk adımnarı, kliseyä gelmää, spiyada olmaa, komkamızı almaa. Çünkü biz bileriz, ani te o ilk adım da kimär kerä bizi korkudêr, çevirer geeri. O ilk adım lääzım olsun hepsimizdä. Ya da biz bu programada sölämedik, pek sık işideriz, açan maalesef genç olannar deerlär: "Kim o gelmiş o öbür dünnedän, da ne ana biz bekleyelim bunu, nicä biz inanalım bunu?" Onnar annamêêrlar, ani kurtarıcı, nicä bu Evangeliyada da yazılı, ikincilää topraa gelecek. Ani o ilk sıraştan bulundu burada, a o ikincilää gelecek, üçüncülää olmayacek. İkinci kurtarıcının gelmesindä bu bitkisi, dünneyin bitkisi. Biz lääzım bunu annamaa. Ayırılaceklar insannar, kim o inandı inannarına görä. Saa tarafa, sol tarafına. Elbetki, dünnenin sol tarafında yanaceklar o cendemin dibindä, herzaman sönmeyeceklär, nicä yazılı kiyatlardan. Sönmeyecek hiç o ateş, o kadar o kızgın, o kadar o kaavi. Ama bu insannar, angıları gittilär Allahın adına, angıları sesledilär Allahın laflarını, onnar yaşayaceklar ölümsüz yaşamakta. Açan düşünersin, ani canın sän var nasıl kurtarasın şindi, varkan vakıt. Da te o senin yaşaman ilerleyecek veçno, nicä deerlär. Da bunun için lääzım yaşamaa, bunu lääzım düşünmää, da hiç aklımızdan bunu çıkarmamaa, boba Daniil. Ölä kaldıynan yok bişey zor. Hiç bişey yok zor, sade yap ölä, nicä yazılı kiyatlarda. Nicä ana-boba üüreder kendi uşaklarını. Bölä lääzım yapmaa, bu dooru, bu dooru. Ölä dä Allah bizi üüreder, hep çaarêr bizi hepsimizi. Boba Daniil, yapalım büün bu käämil Ayozlu Evangeliyanın Matveydan 25-inci glava 31-inci sıradan 46-ncı sıraya kadar çıkışlarını. Neyin pek lääzım alsınnar esaba hristiannar bu käämil meraklı pildadan? Paalı kardaşlar hem kızkardaşlar, en önemli hem dä bu çıkış, naşı biz lääzım yapalım bu Evangeliyadan, pildadan ya da başka Evangeliyadan biz açan okuyêrız. Ani ilk o lääzım olsun bizdä inan Allahımıza. İkinci o lääzım biz annayalım, ani te o işleri, islää işleri, angısını biz açan yapêrız, iiliklär, nesoydu bizim yandakı kişileri, biz lääzım bilelim, ani biz yapêrız Allaha deyni. Çünkü o da insan, angısı o moment, angısına lääzım ona bir yardım, o da dua eder Allaha, ani ona yardım olsun. Da açan te toplanêr, oradan yardım, işider bunu, o da seviner, Allah işitti onun sözünü da duasını da yardım etti ona. Ne kadar olacek sevinmeli o insan da, ani o gelecek da Allaha da verecek bir, ölä söleyecez, bir dua благодарственная. Ani Allah işider onu. Tölä te, если biz düşünecez hepsimiz, o var, ani hepsimiz bir yaparsak bir iilik işlär, biz yapêrız Allaha aydın. Onuştan savaşêrız, ani olmaa açık ürekli bizim yandakı kişilerä. Savaşêrız üürenmää bu Pildadan olmaa, sevmää yandakı kişileri. Ani ondan üürenmää, ani olmaa Allahlan. O üzerä, ani Din Ruhu programası çıkêr aftada bir sıra. Cumartesi günü originalı, pazertesi günü sä tekrarlanêr. Boba Daniel, söleseniz, önümüzdä aftaya düşer mi nesoysa büük yortular? Bu önümüzdä afta sadecä pazar günü için bir büük yortu, Sreteniye günü. Yani o var gün, açan bizim Allahımızı duumaktan sora getirerlär kliseyä. Onuştan bizdä dä o gün olacek slujbalar, büük slujba olacek. Hepsini bekleriz, ani klisedä işitmää o Allahın sözünü. Hep ölä programanın sonunda siz var nasıl şindi bu büük yortuya karşı danışasınız Gagauziyanın, Moldova devletin, hepsi dünnenin, söleyecez, hristiannarına. Paalı kardaşlarım, kızkardaşlar, kutlêêrız sizi bu yortuylan, büük yortuylan. İsteerim, ani sizin dä aylenizdä, içinizdä, ani olsun bir parça sevinmelik Allahlan, ani siz dä, Allah versin sizä uzun ömür hem dä saalık. Saa olun, boba Daniel, ani büün derindän açıkladınız Ayozlu Evangeliya Matfeydan, angısı okunacek önümüzdä pazar günündä, küçük ayın 15-indä, hepsi ortodoks kliselerindä. Çok saa olun, ani te ikonayı da büün getirdiniz, te angısı baalı bu yortuylan. Allah baaşlasın saalık, Allah baaşlasın uzun ömür. Çünkü çok yılların içindä, süresindä annadêrsınız, üüredersiniz, açıktan söleersiniz, derindän herbir pilda açıklêêrsınız ki insan annasın hem dä unutmasın, ani bu topraa sade bir parça vakıda geleriz. Ani gelecek o saat, bir erä kaçamayacez ondan. Gelecek o saat, açan bizim güüdemiz bırakacek bizim canımızı, da te o zaman ne olacek ileri dooru. Eer biz bunu alarsaydık esaba da unutmarsaydık, boşuna biz bu toprakta yaşamayacez. Dooru söleersiniz, çünkü bu lääzım olsun bizim yaşamamızda ölä bir deviz, çünkü ölä söleyecez başka türlü dava, ani yaşamaa götürmää Allahlan. Ani если bizim yaşamamızda er üzündä biz baalıyız Allahlan, o zaman da olacek Allahlan. O öbür dünnedä, ölä söleyecez. Onuştan bunu lääzım tutmaa aklımızda, paalı kardaşlar, kızkardaşlar, kaybetmemää bizim bu paalı vakıdımızı. Da te bölä paalı laflarlan başarêrız büünkü Din Ruhu programasını. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı hem dä musaafirleri, büünkü kolvermemizi biz yazdık Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteça adına klisesindä. Soruşlarınıza cuvap etti bu dua evinin izmetçisi boba Daniel. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında. İi dinnenmäk günneri sizä.